Dianc i'r wlad. Rwy'n chwilio am di, wedi bod yn chwilio'n hir. Tŷ hardd ymherfedd gwlad de Cymru, ond heb fod yn rhy remote. O fewn cyrraedd i Gaerfyrddin, gorsaf dren gyfleus, mewn pentre bywiog, siop a phost a thafarn, neuadd gymunedol brysur, bwriadol wneud ein rhan. Capel yn opsiynol, eglwys hynafol yn ddymunol, dim mynwent. A phwll hwyaid sy'n ffinio a village green. Joc. A bod yn fwy difrifol, rhaid cael access hawdd i'r M4, gwaith yn galw. Anghenraid arall, gardd sylweddol. A byddai ffinio ar 2 neu 4 erwn ddelfrydol. Mae'r menageri'n cynyddu, 2 geffyl, babis lamas, a bwriadol nestyn croeso i ddoncis ar ddisberod, a chadw moch, a ieir, a gafrod. Archeoliad. Dim sŵn traffig. Dim byd ond synau'r wlad. Byddai views Tydaifo yn amheithyn, panorama coed a bryniau, a'r môr yn eisyn ar gacen. Bocs siocled o anghenion ar gyfer menter fawr. Gobeithio'r gorau felly, a dyma ddiolch am eich gwaith. Gan edrych mlaen at weld eich dewis chi o 2, ac at ymddangos ar yr rhaglen debyg iawn. Ni sydd yma eto'n cadw mewn cysylltiad yn ôl y gofyn. Fe setlwyd yn ein cartre newydd, a diolch eto am eich cymorth. Pob bocs wedi dicio, gan gynnwys yr olygfa bell o'r môr. Dros y ffens sy'n amgylchynu'n stad, fel stadau pawb erbyn hyn. A phopeth wedi bod yn berffaith, a ninnau wrth ein bodd. Tan hunlle neithiwr. Cawsom gyngor i'w rannu, felly mor anodd, dyma drio gwneud. Drwy niwlen drwchus, roedd na gychod yn symud fel cysgodion dros y dŵr, cyn diflannu'r gilfach rhwng 2 glogwyn. Ymhen tipyn, dyma sylwi ar beth feddyliau oedd pennau morlo'n bobian yn y bai, nes i'r niwlen i llyncu nhw drachefn. Symudiad arall, ton, un ddi, yn llifo dros y clogwyn, gan droechi tuag ato ni dros odren ffrydd. Heno o'n Caer, cliwn forthwylio. Y ffens yn cael ei chodi'n uwch, gadarnach. A bydd gwifren bigog ar ei phen.